Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit de sa edision la. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki so deplasman dan New Delhi, li enn konsolidasion lien fraternel ant Moris ek Lind. Bann mezir dan bidze 2024-2025 finn pran pou atir bann nouvo talan avek introdiksion enn occupation permit pou bann profesionel ki ena enn minimum experyans 10 an ek ki ena lexperyans dan servis finansie. Hindu Council Mauritius, ki regroup plizier asosiasion sosio-kiltirel, ti fas a lapres azordi. Bann dirizan inn felisit gouvernman Pravind Kumar Jugnauth dan kad resan bidze nasional. Ek lor plan internasional, vis-prezidan Malawi, Dokter Saulos Chilima, so madam ek nef lezot dimoun inn perdi lavi dan enn crash avion militer. Madam, misie, bonswar. Lafin de so vizit dan Lind, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn dir ki so deplasman dan New Delhi ti enn konsolidasion lien fraternel ant Moris ek Lind. Sef gouvernman inn dir ki li'nn experyans enn konsiderasion inik de lapar de so omolog indien anver Moris. Lind pou kontigne soutenir Moris dan realizasion plizier bann proze. Kouma ou kone, Premie Minis ek so madam ti invite par Premie Minis indien pou prestasion serman de so trwaziem manda. Dan so deklarasion a la MBC, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn osi komant lor bann rankont avek Prezidan indienn Shrimati Droupadi Murmu ek osi avek Minis indien Afer Exteryer Subrahmanyam Jaishankar. Nou ekout Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Toudabor, les mo dir ki li enn gran loner, ke se swa pou mwa personelman, me sirtou pou lepei, ki le Premie Minis indien, Shri Narendra Modi ji, finn invit mwa pou asiste a so seremoni de prestasion de serman e a bann manm de so gouvernman. Bien evidaman, mo finn personelman felisit li pou so trwaziem viktwar istorik e mo finn osi tenir a felisit lepep indien pou zot disiplinn kan zot finn akonplir zot devwar sivik dan pli gran demokrasi dan lemond. Seremoni prestasion serman o Rashtrapati Bhavan dan New Delhi ti bien solanel. Mo finn gagn lokazion pou zwenn lezot sef deta e gouvernman ki ti egalman invite pou sa gran levennman la. E mo rankont avek Premie Minis indien Shri Narendra Modi ji ti bien kordial e tre amikal. Nou finn renouvle nou langazman pou nou kontigne travay pou lavansman Repiblik Moris e Repiblik Indienn. E mo finn bien apresie osi so vizion pou enn Repiblik Indienn modern, me sirtou lefe ki Lind pe touzour privilezie soutien ki li finn touletan akorde a bann pei ami, ikonpri Moris. Pandan sa deplasman la, mo finn osi gagn enn tet-a-tet avek le minis indien de Zafer Etranzer, le Dokter Jaishankar. E mo bizin dir, bann diskision ki nou finn gagne finn port lor konsolidasion de bann esanz bilateral e miltilateral ant Lind ek Moris. Nou finn osi gete kouma nou kapav ankouraz davantaz bann esanz ant nou de pei. E dayer, pandan sa nouvo manda la, nou finn osi koz lor bann proze kot nou kapav gagn soutien de Lind. Mo finn osi gagn loner zwenn Prezidan de la Repiblik de Lind, Shrimati Droupadi Murmu. Nou ankor, biensir, ena bann tre bon souvenir de so vizit a Moris an mars dernie, kan li ti fer nou loner pou vinn selebrasion nou fet nasional. Mo finn profite pou diskit de lavanse de bann proze ki nou finn inisie ansam pandan so vizit. E mo kapav dir ki konsolidasion de bann lien fraternel e ki bien solid ant Lind e Moris, li ti o sant de mo deplasman a New Delhi, e dayer mo finn profite pou gagn bann plizier lezot rankont. Konsiderasion ki Lind finn touletan ena pou Moris, li inik, e mo konvinki ki nou kolaborasion pou kontigne e ki alavenir, li pou ankor plis benefik pou lepep morisien e indien. Yer dan Lind, premie reynion kabine inn fer okour lakel finn aprouv bann plan ed 30 milion nouvo lozman pou bann fami vilnerab. Bidze 2024-2025 pou permet diminie disparite o nivo kou lavi parmi avek enn ogmantasion reveni minimum garanti. Bann mezir finn osi pran pou atir bann nouvo talan avek introdiksion enn occupation permit pou bann profesionel ki ena enn minimum lexperyans 10 an e ki ena lexperyans dan servis finansie. Revizion reveni minimum garanti ek ogmantasion o nivo bann pansion, se de mezir ki kad avek vizion zistis sosial gouvernman. Zot fer parti bann prinsipal lanons bidze 2024-2025. Comme attendu, c'est un budget de continuité avec plein de mesures positives et surtout pas d'excès. Essayer rétablir la disparité, surtout au niveau du coût de la vie. Retrouver ki salaire minimum inn ogmante, encore une fois. Et aussi pour les retraités, en deux phases, comme annoncé. Devlop bann nouvo sekter, li fer osi parti bann priorite gouvernman dan sa demars la, bizin enn mindev ki kalifie. Li inn introdwir 10 an occupation permit pou bann expatriye ki ena certain knowledge ki Maurice en ce moment nou pe lack, like in wealth management, tokens offering, virtual assets. E the good thing osi, li pe donn lasans a bann retrete de vinn back, sirtou bann retrete, bann expat, vinn back on the labour market. Donk, oparavan, enn retrete ki ti ena, ti zis vinn la lor enn occupation permit of retiree, now li kapav travay e ed nou labour force. E kan li pe ed labour force, savedir li pe boost prodiktivite nou pei. Konsernan bann tax, li pe fer enn alignman. Donk, si ena the PIS license, savedir fasilit bann antrepriz a fer de peyman ant antrepriz ou atraver lezindividi, enn PIS license, sa li pe revwar so partial exemption, se pa li. Le gouvernman inn konpran linportans de l'AI. AI, savedir enn lisans ke l'FSC met an plas, AI and Robotic License. Sa osi, li pe align sa partial exemption of 80%. Donk, effectively, sa pe pou ankouraz bann antrepriz, bann miltinasional, esey pran lisans an Lil Moris. Pou dinamiz plis sekter teknolozi, pou elabor enn plan stratezik 2025-2030. Dan Lasanble Nasional azordi, Supplementary Appropriation Bill inn vote san amannman. Se enn proze de lwa ki konsern adopsion enn bidze siplemanter 6,7 miliar roupi pou finans bann depans ek devlopman inprevi pandan lane finansier 2023-2024. Minis Finans finn koz lor bann depans adisionel ankouri pandan lane finansier 2023-2024 e linn fer eta de sa bann sekter la ki finn nesesit enn investisman total de enn montan de 6 miliar 700 milion de roupi. Selon Renganaden Padayachy, ti enn lane marke notaman par bann mezir vizan pou amelior pouvwar dasa de bann Morisien. These include the payment of the 2024 salary compensation, double pay for officers working on a shift system, salary review of the Mauritius Revenue Authority, implementation of the award delivered by the Permanent Court of Arbitration in favour of Patel Engineering Limited, and purchase of SDR from the International Monetary Fund. Depite Reza Uteem finn poz kestion lor bann fon aloue pou reziliasion du bay terin Ale Saline. In February 2015, the MSM government decided to terminate the lease. And as a consequence, Patel Engineering brought arbitral proceedings against the state of Mauritius before the Permanent Court of Arbitration under the Mauritius-India Bilateral Investment Treaty. L'Attorney General, Maneesh Gobin, finn donn bann detay lor sa bay la. You are defending l'indéfendable. C'est ça le MMM d'aujourd'hui. Le 14 janvier 2008, And let me open a parenthesis. This land, in those days, was under the jurisdiction of the Mauritius Port Authority. What is the arrangement then? Mauritius Port Authority lease it to Ministry of Housing, Ministry of Housing sublease it to Mr. RP in that company, Patel Engineering. Have you seen that? They lease, Mr. Speaker, sir, 24.62 hectares in this prime location of port area. That government then leased 24.62 hectares for a term of, mind you, 99 years. All this has happened. And you want us to continue with a contract like this in 2015? Depite Farhad Aumeer finn atard li lor peyman du extra duty allowance du personnel medikal e lor bann exersis d'aprovizionnman de medikaman ek vaksin dan sekter de lasante. An extra 1.2 billion is being requested, out which have been already budgeted of 15.7 billion rupees. The payment of extra duty allowance will now only be possible if and when the extra 250 million rupees being requested today will be voted out of the 1.2 billion requested. Minis de Lasante finn dir ki sa bann linvestisman la dan sekter de lasante li inportan pou asir enn popilasion senn e ki sa sekter la inn fer fas a bann defi san presedan sa bann dernie lane la, tel ke ladeng. Ministry will need an additional provisional 250 million rupees, and for that, it is to pay the allowances equivalent to twice the daily rate for work performed on Sundays for some 8,683 officers in post in the Ministry of Health. This is not a question of mismanagement of funds or giving overtime just for any other thing. We've introduced also drugs for diabetes, new type of drugs for diabetes, for treatment of psychiatric disorders, treatment of cardiac diseases. Minis di Servis Piblik, Hanjeev Ramdhany, finn egalman soulign linportans de sa proze de lwa la ki konsern trwa minister. It has to be highlighted the amount of some 6.7 billion concern three main ministries. This sum has been used to allow for the Ministry of Health to pay overtime for officers and allowance to public officers. Dan so summing up, minis de Finans, Renganaden Padayachy, finn reiter stratezi di gouvernman ki viz pou amelior le pouvwar dasa de bann Morisien an asiran enn reveni minimum garanti. C'est une augmentation du niveau de vie sans précédent. Et ce nivellement vers le haut est allé de pair avec une croissance robuste de 7 % et d'un taux de chômage en baisse continue à 6,1 % l'an dernier. Par nos engagements et nos prises de décision, nous élargissons le champ des possibles pour tous les Mauriciens. Enn karantenn ansegnan dan segonder ek iniversite ti reyni azordi dan Rajiv Gandhi Science Centre, kot ti organiz enn seminer lor biodiversite, prezervasion faun ek flor Moris. Biodiversite, ki li terestr ou marinn, ki li konsern bann plant ou bann lespes zanimal, li indeniableman lie a bienet bann popilasion ek lasante laplanet. Pourtan, sa biodiversite la ki telman esansiel, li gravman menase par aktivite imenn. Sa seminer la, organize par Rajiv Gandhi Science Centre, sete so lobzektif pou pas an revi bann travay ki ankour par bann lorganism ainsi ki bann l'ONG angaze dan prezervasion ek restorasion biodiversite nou teritwar morisien. Nou finn perdi deza boukou de plant e danimo, ke se swa Moris, ke se swa Rodrig, me seki ankor la, zot ase an danze. E nou pe bizin fer enn travay avek tou bann partner pou ki nou sov zot de la disparision. Enn seminer koumsa, li otman inportan parski nou pe adres nou a bann profeser. E kan nou ena bann profeser ki forme, ce sont des milliers d'élèves qui sont formés à cette approche environnementale la e ki kapav vinn bann sitwayin responsab. Sa seminer la ti reyni enn karantenn partisipan, don lamazorite sete bann ansegnan de segonder ek bann institision iniversiter. An grad 8, nou ena sa sapit de biodiversite ekosistem e nou retrouv sa mem sapit an grad 11 e mem de grad 13. Donk, se enn outi a konet tou nou bann sistem biodiversite an term de fauna e flora. Enn formil nou dir train the trainers. Seki nou apel contextualization de nou edikasion. Nou pran bann exanp lokal pou edik nou bann zanfan, e nou bann zanfan, for probableman, zot pou osi al edik zot lantouraz. Biodiversite, li reprezant anefe nou patrimwann natirel komin ki zot tou bizin proteze. De zenn rekri dan GIPM inn trouv lamor nwaye dan Set Kaskad alor ki zot ti pe swiv enn seans lantrennman. Zot sipervizer inn arete pou neglizans ek omisid involonter. Lakour inn klas sa kes la ek finn soutenir ki bann akizasion pa fonde. 29 septam 2012, Set Kaskad, enn group zenn ofisie pe swiv enn seans lantrennman. Zot inn fek zwenn GIPM, Group Intervansion Lapolis Morisienn, de trwa semenn de sela. Me formasion la, linn tourn o dram. Louis Sylvestre Nanon, 21 an, ek Nitesh Kumar Binda, 23 an, inn mor nwaye. Inn ouver enn lanket. Atmanan Soukar, ansien lietnan GIPM, responsab sa seans lantrennman la, finn arete. Sa 7 zin la, zizman inn tonbe dan lakour intermedier. Mazistrat Guinness dir ki lapourswit pa'nn kapav prouv bien fonde so bann akizasion odela tou dout rezonab. Se donk enn zafer klase. Ti repros a inspekter Soukar ki li ti demann bann nouvo rekri fer enn ale-retour alanaz apre enn trekking bien difisil. Mazistra dir ki bann rekri la, zot ti pe swiv enn lantrennman GIPM. Linn osi pran an konsiderasion temwagnaz bann lezot ofisie ki finn dir ki lamars la pa ti difisil. Zizman fer osi mansion ki akize la, li enn softer kalifie e ki zour lantrennman, li ti amenn bann lekipman sekirite. Bann lezot rekri ki ti prezan o moman laksidan inn osi temwagne e zot dir ki inspekter Soukar inn esey sov le de viktim. Ainsi, zizman la dir ki pa kapav dir ki lakize la ti neglizan ou inpridan oubien li pa'nn azir avek dilizans, vi kontex ek sirkonstans kot aksidan la inn arive. Hindu Council Mauritius, ki regroup plizier asosiasion sosio-kiltirel, ti fas a lapres azordi. Bann dirizan inn felisit gouvernman Pravind Kumar Jugnauth dan kad resan bidze nasional. Plis detay dan zournal televize 19h30 lor MBCN. Lor plan internasional, vis-prezidan Malawi, Dokter Saulos Chilima, so madam ek nef lezot dimoun inn perdi lavi dan enn crash avion militer. Se enn dram ki finn arive kan zot ti pe al fineray ansien prokirer zeneral yer. Prezidan Lazarus Chakwera inn dekret enn zourne dey nasional. Nou get nouvel letan. Aswar ek demin gramatin pou ena bann nwaz ek lapli dan lest, sid ek lor plato santral. Pou ena brouyar dan sertin rezion. Letan pou mi kouver an zeneral pandan lazourne avek lapli lor bann oter. Soley pe leve 6h42 ek kouse soley 17h37. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.